Cónibaror hóboror program. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Cónibar 10 tarík Me ar cónibar 17 tarík Me 2025-or bútore zedún hál háliyot ókkol guzori giyé, Bormar bútore ar baire Rohingya loi taalluk goré de hóborot onoráre istekbal gorá zar. Añí así Rohingya Human Rights Network-or torfóttun ar onorá fúnonde añárar hóboror surhi. Hóboror surhi. Rohingyar bisar, háli wada ar fúranti sára tokolif. Indiyar sorkare honó hosúri sára 43 zon Rohingyar morot fuain, mela fuain ar bura buri ókkol bola zuri doriyar mazé lamai diyé Bormar dháke. Cottogramor mazé 45 zon Rohingya dóri felaiyé Bácansorottú aizar goddé héçe 40 zon Rohingya loi ek kada but foóñiccé goi Dawai distriktor kostom mazé. Butidongor mazé Arkan Armiye 20 zonottú baré beci Rohingya dóri felaiyé Bacca Thegiyé de héçe. Hóboror kulasa. Bormaye ar international community-ye 1,80,000 Rohingya wafes Borma lizaibo hoileyo, kintu sóiyi hoito gile ennan beci muckil. Goto ek bosóror bútore 1,18,000 Rohingya Bangladecor mazé aigiyé goi. Aró beca beci Rohingya ókkol lamba sófor goriyére ar hótara hótara fanir rasta ókkol but loiyére kros gori goriyére giyé goi. Yiáne dahá zadde Borma hóde ennan aijjó foijjonto hefazot ola zaga no Rohingya ókkololla. Héçe honó sóiyi wada nái, hefazoti nái, hók nái, ar ijjot ola zindigi nái. Bormaye Rohingya lizaibo buli hoileyo, kintu yián aijjó foijjonto háli dahá zar sóiyi no. 2017 loti Bangladece 1.3 million Rohingya ókkolore shelter diyé. Ehóno aró beci át asé. E dec yiáne aró ekkán bodda muckilot face gorer. Sarbis ókkol zendilla niki health care ókkol, dhaktahana ókkol, elóm ókkol ar hána ókkol dite beci muckilatot perecanit fori giyé goi. Aró hoito gile kemfor atarafot asé de local manúic ókkoleyo beci muckilatot thaim guzar. E hóborgán faa giyé de The Daily Star-or torfóttun 11 tarík Me 2025. Indiyar sorkare bola zuri 43 zon Rohingya refugee, héçe bútore maiyafuain, gurafuain ar bura buri ókkol fanir mazé, doriyar mazé lamai diyé Me macor 8 taríkka. Hítarare áñsuri zaibolla buli hoiyére cúdu matro life jacket diyé, oinno honó kissú sára. E hássagan odin ói aiccé zedin supplement court-or mazé Solicitor General-e hoiyé de zodi honó deportation ódde ói tákile hámaka kanuni torikare mana foribó. Supplement court-e aró hoiyé de zodi ze honó Rohingya foreigners lot fadde ói tákile Indiyar kanunor bútore hítarare deported gora zaibo buli. Rohingya ókkol dec sára kiyólla buli hoódde ói tákile Bormaye genocide háiyére oinno decot ai zaigoi baade hítarare wafes no lizar. Duwa refugee-ye Mektof midiyare hoiyé de hítarar góror maincóre dóri felaiyé de New Delhi-r Uttam Nagar eriyattú. Ehón hítara Bormar mazé foóñiccé goi. E hóborgán faa giyé de mektofmedia.com-or torfóttun 12 tarík Me 2025. But loiyére Bácansorottú sur gorí aizar goddé 45 zon Rohingya Cottogramor mazé fulice aziya dóijje. Héçe bútore maiyafuain ar gurafuain asé. Hítarare lot faa giyé de ship breaking yard-or dháke, ziyán niki Bhatiyari Sitagunda hoó de yíanot. Muhammad Raser buli hoiyére uggwá Cottogramor fulic ofisare Daily Star-ore hoiyé de, hítara e manúic aiyér de íinor hóborgán surha faiyé. E dhái híba bútore 14 zon morotfuain asé, 11 zon maiyafuain asé, ar 20 zon gurafuain lot faa giyé. Hítarattún foóila sual gorí biccór mazé, e hítara hoiyé de hítara Bácansorottún ekkán injil ola but loiyére aizar goi. E injil ola but yíane hítarare Sitagunda hoó de yíanor diyar hañsar mazé lamai diyé. E hóborgán faa giyé de The Daily Star-or torfóttun 12 tarík Me 2025. Ekkán but loiyére 40 zon hañsahasi Rohingya refugee ókkol foóñiccé goi Yepyu and Long Long Township-or mazé foóñiccé goi, ziyán niki Dawai district-or mazé. Ar hé zagagan óiye de Tanatari region-or mazé, Bormar doinor elaka. Farailla ókkolor hotá mutafek e hádsagan ói aiccé de Me macor 9 taríkka raitor mazé. Yar bútore beca beci Rohingya ókkol nizor zindigire hótarar mazé dhaliyére doriyar musafirir mazé lami giyé goi, nizor ekkán hefazotillai ar ekkán behétor zindigir talacor mazé. Endilla doriyar rasta loiyére musafiri goré de manúic hín becicca human trafficking-or átor mazé fori giyé goi, zendilla niki hítarare golot wada diyére, golot acá di ar golot mouka ókkol daháiyére loiza. E hóborgán faa giyé de Arkan Now-or torfóttun 13 tarík Me 2025. Butidongor dóinor hári Fara Cong hoóde zaga híyanottún 20 zonottún baré beci Rohingya ókkol dóri félaiye Arkan Armiye. Hítararé dóijje dé farar hañsar murár mazé baccáitto giyé dé éçe ziyán ekkán niki hítarar hamanir zoriya. Decíttar hotá mutafek hé manúic híin binná fozoror mazé bac haçibálla buli hoiyóre farattún neeli giyé. Ar hítara fottí din zendila za endila gorí. Kintu édin ítara azinná wafes ai nofaré. Ar yíanor zoriya hítarar femili ókkole, ítarar góror manúic ókkole becá-becí ferecanit fori giyé goi. E hóbor gán faa giyé dé Rohingya hóboror torfóttun 15 tarík Mei 2025.